Tunia hi nao minsahna le nao an dop kabol uvin, chu kame u ahi e. Tuni katupa uvin me ahonin. Nami hon tui na de. Tui thou na lou dam. Tui thou na lou dam. Ma thingpi janga kona hunga me hing hon pe u hi. Chi hi e me hon pa. Ban ban na in vetsah diu hi o. Chulanga me umin, me bel ho umin. Phaipi janga kona mi ni hung hon e. Chi ka in neipin cha a umin. Chi ka in neipi hi vele. Gari jong hijat ho kinga in. Katam thou dan ahi. Tua insunga um ho vetsah vinge. Chi hi ka u Hat, ka u Lhing, ka nu, ka ni, ka pa neo, ka ni, ka gang, Hekam. Jat hi ahi in. Chuteng le, chi hi naosen apa ahi e. Ma hi le insunga mipa ahi in, chi khu hi le ka pinu. Atunu kipom dan, atuson ti di ta na. Atuson pehpeh, hung kipom pha hi la he, hepi hin. Ale, naosen nu hin kap kit nate, ma hi kisel ji ahi. Hin ve tang nun. Ti tu ma de hi chu. Naosen teni. Chu naosen ahin. Tuni puma hi nili bou che nalai e. Nili che a ul kai kai e nga ta sa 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 e. Hijat bou hi kahi ve. Tunia dinga, hiche ka YouTube channel ana ve a, chuteng le insung mi sah le lhang nga, tu le chate ahin, pi le pu te ahin, chuteng ahile, tuni nao an dopna le nao minsahna kanei nau chunga hung ngailut jal a kikou a hung kalsong ho jouse, achung cheh uva kipa thu hiche YouTube channel mangcha in, Guns and Lam channel mangcha in kipa thu kasei, nabonchauvin, bye bye.